Kardom, ili runing tikathar ini ada pabirta angton pen. HSDF asong non pen anso chike pangtang ponche pura polling station tinalong mai ke pedupon loson si lakha krihni puloni constituency along HSDF asong otum do desang se pin pen polling station tinalong mai kang ni pon along HSDF amai phu rajan timong phan pherang ke atum pen kachpang nu hot kaning je pon ke APHL si asong long apor chapadam dundera HSDF asong long le wangnon claim rapet dam rapet lo nak pasi ning jipon lapen non HSDF asong atum mai pi ke pedopon aphan jisik bom tanglo pasi pachitak po lapen non company atum aphan council atum long le ke PG puke council asoratum ali long donde pulote long le panahok inang ni pasi ning jipon tang ti HSDF amai phura jentimo pherang ke thing nukaning jipon alam thile ang ton pen arjupon iglona News Text Report, Karbi Anglong News. Labang so ke la hello la jitu dikin la company tumhan kipi. Isi ben langdam lo pulo tele tum ladak langdam pamikane je council along revenue ke long pen itung boreng war sai kaddo ko fan claim pon longi pulo te labang ke itung ajak hormu bang ke tum che donu nengi. Aku jongsi council fan thangalewe ituma khe fan thangalewe pulo te longle pan hok hedet nei pobang. Mana itum jong si monili tuma government lewang postame di industry mesan industry tum wan pen itum mau somartum dak chongdat dun longi ma halabang si tum lang nama prang na hela non ko people lo ini tum mau somartum an ha Bangalore Chennai kado we kedam etke hadak industry do pick apo sadak kam choklem nam nang kok lo la son thak si non jitu niki solar project ho kaprek biogas ta ho payai di hala a condition ko pilo hala bang sika chini kang tung suppose non dak Assam rifle long itum bitan lo di pulum bajong long ladagi itu pan piniar ni anda itu ma MP itum a MLA itum ase na cepat dudun deda ni tum ahad la ana had jaralong lenang pekalopot ni tuma somara tu pan la kaduk kawe ningkani sipen la jitya la bangso alang itum apos paklang lo pulo tedi ni tum pan reservation la long lenang pekap penapot la pendak adim ke cak penapot nitum ningkan silong pen bang surya somarok ke dake longun wek nei oi la puson a condition hai second ni dam nang bukajan cement factory di hala tame itum non thang longun di itum somartum ke dam ta ha ke cheng lo mo lam ko mane mana phan chukidar ho pion ho pon lo hai ada me non thegam long lo ko nama limestone ke do la an se alang letum along le bange pa bar bom lo de anglong se la tum pilar som dam mom lo ande itu ada ko pilo ale gelong itu ma karbi itu ba itu minglong asotum lasi hala condition bang ekdom clear dak nai lapen council kopi se revenue gelong ma pini ani tum rat aphan paklang ai het doko kati madidi lahai an peklang dak pen itum jong sila revenue wang uji pulote la pela so revenue pen itum kam iklem mesenji pulote la bangke tha ke hinutawi pusini lihin pen matada bari itum partiin ben ge Cleared up NGO pen wall it's the Catalan pon. Mati jong ni phai EC arni West Karbi Anglong hamren rong sopi cleared up NGO atum mithanga sa hemalong wall it's the Catalan pon. Catalan ammai long ka pherimi me it's akiso apothak che than pon si ka cherok tok pen kido thek ji aphan anparta kosum si ke khang thek ji apothak RD do chat pen che than pon renti hamren pen Pearson ronghang Karbi Anglong News. Anilitum Jasimet Pet cleared up NGO penabangke TI project mate targeted intervention project on HIV and AIDS. Laso project sinilitum dengpon labangke prevention and control division hin pen AIDS de katalon do nang kok athebangke ba katalon do na thebangke la pulo nilitum labangso keso puthak si kam stame size stame klembom laso ka prevent dun thekji phan ke khang dun thekji phan laso penaga potsi pini berthia dangsta me la World AIDS Day Catalan la dagnili tumdet kali district kaprek asamang kang sita me talon ponlo isi awareness ki pithekji phanlo la bangso World AIDS Day di ilitum stigma pule chithanam nan lonang penang atum ke la AIDS ke so la hay puthak kaphiri sita medo kachini nilanga bang sita medo la so kapachini thekji phan
ke than ka paklar thek je phansi hin ison penabang ke nilitum World AIDS Day sta me ta London lo lapen 1988 aneng kan pensi World AIDS Day bangke December 1 arni bangke World AIDS Day lo pupathik pon pensi aneng kan wang sta me World AIDS Day bangke nang talon bom pen pining ning kan surini rang ko po anang litang lo lapen NACO ba mate National AIDS Control Organization la bangke central body lo la AIDS akisu lapen STI akisu kilang atum central body lo alang litum pen la bang so pining aning kan World AIDS Day phan ke India angkang anaphan isi athim mate athepi padu ponang ji pusi pathik pon pen ti overcoming disruption ubang selang litum pathik pon lo the fight against HIV lalo transforming response to HIV lalo lasi labang so penajok di nako tumpen ga kemang 95 do 95% atum di HIV keso jasemet high risk group atum le lalang litum abang 95% ang bong lalang litum cicini nang po lapen cicini ang bong pen kachetes tang atum side nang po lapen lala 95% ang bong kachetes tang atum pen alang litum stame di 95 atum babangke dovai la HIV keso dovai mate antiretroviral therapy medicine hala bangalang tum long voy nang po lapen la ke long voy 95% ang bong la ke long voy atum hala suang bong benda ako 95% atum mabang di CD4 count mate viral load suppression virus abang arlo ko ansi di kikom tang bate kang nanglong tang ma hala so ang text ta melang lutum cicini nang po na sila 95 a goal pen si nako tumpen guidelines bang la HIV puthak ke claim batum anaphan India ang kanglong bang ke pilo la pen la so teng ben si nilitum NGO tum stame la so project bang ke claim pon bomlo Song thoram chipupe pinpen SD status ki biji po alama pathak mas relia jaimik kideng po sonsi denarong lapen dong mukak an hampang song don chingrum si denarong pen akeng pen wangsi dong mukak an nang palisi non malom khai drop atuma phat SD status ki biji po lo che don don thek thebusi hampang song do anatum kache song po athe bangsu khai drop atuma phan SD status bidet pelote ST ke dotang akhaya tumki kivirji ang theklo pusi kachi song pona hot ningje po bangsu chisong det pena phit dokmoka police station in charge tuma phan kachi don dunde apathak alam pin puralo pipajer po news text report Karbi Anglong news nalitum nang dirta tin na sa mina chiton po nalitum kan ek ninga klong ben suri kiro pajur rolo kasi aprang si man ke litum pini ke KSYC puno na puti lo slogan na hang helo asi litum tribal la tum ana khai kan chigrum nang ji puno sami tum tribal la khai chepa theben bin da chesong no ili champul ing tum direct si met kaprek no thalo po ili ke pungang tum ala lo ili tum tribal la emeli tum kubi posi dudum clip Sini karju kang tumai lalo people si tribal emili tum tum clip lo itum Karbi Anglong tabang pli emili do tor sing rong hang ru sing ro teron pira sing leng doktor Nur Mumin di Mahotsav pen ke hala nandita garusa inge BTC pen ke bang kreni ni duko to people si klang de sining duk meme asila tum asam sarkar tum ke itum ST bhana pa videji bhasi babor ila tum ke alang tum ale bha asini ligi chuni ri kang tum ngalo adak itum Karbi khai duan same itum bang cirak tok sidunanji ili tuma percentage kado wida chini lo inglong soke 40 lakhs inki la tum non ala soita tuma banke sixta community sa tum banke la tum banke 2 crore la tum 2 crore tum bang itum ST lo nang chijok bum phut ti play lo itum hem non isivet a hem lo same itum non 40 lakhs same itum do lo same la anda do dilang itum banke kehang naji tapi hol tum nang edun thudet budela se kisi sakti pigi asini kado ove organization phantalo political cheba the thipin pen itum ST itum khai phan ko sosi tasu phan itum ke chara thekima itum kado bita munthi nahi lage la sohor mun lightly nang ne kache song itum khai chisong lo longli pilang kache song son thoti itum ta la son ta chot thip ni ata mari kisu achulom head recently ta la itum asi ma khai ta ni jilo je 5% da ST kota bidet thirak mi mati lake angkola tuman include dete
ko ani advance community ta ho mo te non ali history long ta dola tum ke no mene ko ani back ayers pina tum ke ki bang jeng jeng dum lo la tum dong si estina hang dun lo puti tu ma khai kupi lo mati no ke non anda tum competitive long ta mi tum komula Karbi men bota la UPSC long ta bi pilang so yi la UPSC long ta kota cho general long seperti itu hot do mana include lo te ki politically ta lang election na thurung lo ki non Pawad Kumar Roy to ho Ajit Kumar de son ki ta tum ta nang thurung lok lo ta sini li ki chuni ri kang tumang ki tum Karbi Anglong to ana tum ban na tham thang do mata ni tum chi song chot ki chok chi la ben Karbi khai ki sum ke ni li dele Karbi kali tum ang ton da Karbi la sinali tum MLA tum ki thek ding tum an samira tum hoda ke na mek jang dun chot ki chok chi lo ni je dun ko ki nang son ki la sinang pa hai lo ka do weta la si pining adak ni tum benarong tu dong mukan ki bang reason bang la lojet jong si bai hotal ala ni tuman pibor idet pote ni tum kupi pune rakhe mi dong chodet pune tomon ki dong bang bone kupi pune asini klar dak alam lo je aki chok chi long ke kadu ko Karbi Anglong rong ta jong tu nahi puri pada party pa the thipin ben asi Koma ni song si dek song mo ngela phare tong hong chura jom se Karbi ani no si du wok ni non ke Karbi Anglong ke song ong tu ong ma ke chi hang na sum ping ano a ho la mo la sum ping ano asi kado we song chi ba ham phang chi bu pe pin na si pin na che song lo asi an si tum ke che song mo den to la asi pini bena bang dak lo ST chot kali tum ke che song ni non long le phela alam pe tum che song lek ni akinang sot ke tum PGR vijar no na chun jela se PGR vijar ke che song ban ke non ni tum ani hotel lo asi dak ta ti pur buri tum che song ni tum hin mata asi kado we tum ta nili hin me ke la si mises ni tum chot lo asi do me tar me kado Karbi Anglong Watershed Mahotsav 2025 along Pachatong Dunsi Kako Juri along Jai Mek ke Pamanpo Lakhain ko retro Dor Bagri constituency ke palo Kako Juri Mati Sonaram Terang along Watershed Mahotsav 2025 Jai Mek along Pachatong Dunsi Kohora Soil Conservation Division Pen Kipi Pontang Kuwe Sa Fisheries Lapen Asonason ke long tang beneficiary Atumaphan Kahodai tu Pamme Ajai Mek ke Pamanpo Bangso Jai Mek along Kaipu Langsu Waterfall Committee atumpen Maipu Chunbang atumpen Chenglok Ongdung Arong Arara tumta Jetong Dunsi Jai Mek Mesen Pen Pechonpon Pinput Ame Kohora Soil Conservation Division Pen Kipi Pon Kako Juri MWC KAWC PMK SY Lapen ke PMKSY 1 Lapen PMKSY 2.0 Ice Kim Pen Kipi Pon Jasmet Kakojan Bijuli 1 Lapen Bijuli 2 Arong Arara Tum Sitame Ong Tungpen Kachui Kachosom Asona Kijoy Pen Kilong Ajok Kaching Thoranathu Kipaprang Ponbom Asonsi Thek Pono Lasi Kowe Sa Series Lapen Asonason Akijoy Pen Kilong Ajok Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong Tanmas Council CM Dr. Tuliram Bronghang Local MEC Anparta KEC Education EM Richard Tokbi Lapen Kohora Soil Conservation along Ranger of Hansatame Kachuro Pacherpo Đó, aprang si nilmen lake Edwin Singer. Nano nang ni chom phan pini na chop phanang kok mate nang kahang nang ko lam thile no. Athege nili chom phan Assam lapen Karbi Anglong ke zatum lapen itum labangso PMKSY pen labangso scheme wanse itum Dwar Baguri MSC Richard Stock bi pen ajok ni chom labangso scheme nang wan pilo labangso scheme wanse nili chom phan ladak ni chom labangso scheme wan pen la ni chom phan labangson labangso tea plantation labangso scheme ni chom pilo lapen labangso PMKSY pen ni chom labangso scheme wan pisini chom phan nang pilo lapen ni chom claim lo lapen labangso kewan lake ni chom phan ningkan ke thom pli aprang pen lo lapusini chom phan claim bom wan bom lo lapen claim si non ni chom phan labangso tea plantation nang pilo lapen labangso claim that pen ako puthot ni chom phan labangso handover mate ni chom mekthang phan pini labangso nang piji phan si labangso a program deng pon lo lasi nilichum akiro ping tunglo nilichum Karbi Anglong team keza Dr. Tuliram Ronghang lapen dang nilichum Dwar Baguri constituency MSC Richard Stock belang le phan sme akiro pi perfect lo athe nilichum phan labangson I scheme
nang wan pi pen nili chom hanang pi pen ako puthot pini labang so ni chom han hen over ni ki pi pot se nili chom ako nang chom hanang chop pen pachini la Nang de kupu pen a sinang le tum la so scheme ki long dun lo. nili chom han lage PM KSY pen se ni chom hanang so scheme ke nili pilo soil conservation pen se ni chom hanang wan pilo la lo nili chom ki long dun lok ke Tak te la nang le tum son scheme ki long ji de. Muni tum anu tinda don te la so ku thak nang le kuna se ki de kuna pen ku ki long nang le dak la social media ki lang ara ta tum hanang thani ma sa. la se labang so ke nili chini tenge li tum soil conservation na ili tum chinkilo la pen che thanun lo putang te alang li tum pen jok ili tum la so PM KSY I scheme se me ili tum kado we se me ke long le lang tum se me labang so pen chinki dun lo putang te ili tum long dun ji la ke abang putin se me ili tum ning the do la han lon nili lam the Nali la hai ki long dun pen jok nang ko an ni ro la pen dang nang fan la puson hour sai nai thu abang phu phan nang pen ko ana ki ru pi nili akero pi perfect lo athege nili tum kavedia to tum fana son labang so I scheme nili tum hana one people ke nili tum ningarong perfect lo lapen la son thak si kelong bang putin se nili tum ningarong lapen akiro to pi perfect lo labang so PM KSY lapen soil conservation hin ban se me lapen nili tum team ke za tum han se me nili tum akiro pi perfect lo lapen nili tum ningarong perfect lo nili fan nona pi mat ke tea plantation ang pilo lapen la fishery lai se me nili tum fan ang pilo lapen dak nili tum rong la son se program nili tum fan ki pido bamboo plantation ta ho lapen la son se watershed la hai ko ten da nili tum fan nang pido la se nili tum ningarong lo la hai ke long posrame la hai asai amuka la son si claim nang ji pun nang tum fan department pen amni beji tang ke hola department pen amni nang tum long kai ki ko masina chi bok la so dang ki apa nang ni pen kisi puji dak nili tum long non ma dak nili tum area lo non manan chi pen phug lage ili tum asaro sonjoy gogoi alang li pen jok sini tum han bang so scheme wan lo la pen alang li pen jok sini tum la son claim ni la pen la son si nang tum arche pon nang nili tum han alang li pen jok sini tum han wang po la pen alang li pen jok sini tum han nang than po la pen nili tum la alang li long si ni tum claim non la si sonjoy gogoi alang li phan se me churu por pik lo